aini nouh, sorkar ni sing yo maijamo no, 1 lakh 30 ma maimo no, khe full tangpai laruhmai ya. Mphang bai khe tangmo no, urima chápai ye nosto ong thanng mi. Bo thanai hor ni sing yo phaohkhlai rao pho nijer cho ye krai mi. Khe yamchi rao phaohkhlai krai ye kaohpai thanng ha, suhphla dei pai thanng mi. Ong khe mphang rao pho bodei khe ye lo urima chápai khui mi. Khe bo koltung rao, bo koltung rao pho je bodei khe pa urima hah ye chápai khuimo ongmo ni baoh ye. Khe taoh wo khe nouh rao pho buju kroi khe je maimo table rao achouhthai rao pho buju kroi khe ar no ma tong ha khe nouhkhong wo bo mphang rao pho pa urima chápaimo ong baoh ye. Brekhe khela ni sisi ya. Khe sorkar ni sing yo pho, waiha maipaimo ongmo ni baoh panda wo. Waiha maipaimo ni ongmo ni baoh panda wo, tire saing ye la phihnai rao pho. Saing ye la ni maisi ya, aro mi, para houhgra rao pho no khe zai khe risi ya khe ong thanng mi. Boro pho, bodei khe lo chápai khuimo ongmo ni baoh ye. Aro khe khela ni maisi ya khe ong mi. Joto para houhgra rao pho uaingsouh ye. Tire, mai ma aing yo le kroi si kha na. Mai ma aing yo le kroi si kha na, arpho brekhe ye zai khe rimaimo lama rao de tongphi. Abdima rao je para tuithinai houhgra rao no pho ma saing jam sao ha. Ong khe, taoh wo khe nouh tere juda tangslaimo rao bu kroi khe, baihse ye tongphi ni pho mai ya. Khe ong tham sa, phaohkhlai pho kongnoi ni cho ye krai tham, phaohkhlai pho kongha pho kroi kha. Akhe ongpai tham mi khe aini nouh khe joma wo bosi bangmo khe 6 bosor. 6 bosor kam no ong ha khe, boro pha khe lo chápaimo. Bo mphang pho hing de, bo bai titui se. Khe tini hor pho nouh pho thurao ya. Tini hor pho nouh pho thurao ya khe se, being ni nouh wo baihse chuma tonglai msa ha. Hing khe jang bo, thuthai area ni mphang rao pho, pa bodei khe chápaimo suh se ong ha. Aro mon bo ye, khe taoh aska sa rao wo tang ye baihse nai rao ong sing khe, baihse mai ya. Khe ongmo ni baoh ye, boro hing, boro pho pa bodei khe ong thanng mi. Mphang khe bo mphang poila aini nouh tang phuh khe ang khe buktui jatma mphang pho kaham hamya si ya. Akhe ong mi, akhe hing phaohkhlai pho bo se, bodei khe lo, bodei khe lo chápai thanngmo ongmo ni baoh ye. Akhe ongpai thanng mi lo, urima se hing po se, boro bsing yo se mthoih lakhaoh ye thanngmo ongmo ni baoh ye. Brekhe khe nai si ya ongmo ni baoh ye. Nrao para houhgra rao pho uaingsouh ye. Zai khe rimaimo rao ongja khe. Nrao no pho je zai khe rinai bai khe Isor ni sahka wo pho khakchangmo ma saphi ou. Khe taoh le aska sa rao wo ro baihse tong ni pho si ya khe mon bo ye. Khokchuimo ha khe aini nouh wo manoi rao la khe le bang ya. Apho khe bang ya hingphi pho. Brekhe khe nai, bo manoi khonoi rao tuise ye khe ro aska sa mphuh baihkhruh phai no si ya khe mon bo ye. Bo no zai khe man bo panda wo. Nrao joto rao no ma siri phi jam sa ha. Hing khe bo fridge sahka wo mphang budei khe ongphai mi fridge rao pho. Ada le sasu krihpai ye srehpai thanng ha. Khe hor ni 11ta 50 minute wo cho ye krai tham na khe. Chung pho bodei khe ong nai hing pho si ya, mne nai slau keha le kaham. Maha pho ksa kroi dei khe no ong na khe. Akhe mon bo ye. Khe aska sao khe chokrai pai thanng mi khe pa mphang rao ksao. Khe bo tola wo ni bo wakbing je bo chakon bai, chakon mphang bai bo jram mphang. Bo le kaham ano khe bo tre jat mphang khe lo bodei khe chápai thanngmo ni bo ye. Khe bo tuktorma wo pho baileng khloh toi mi. Khe baileng khloh toimo ni bo panda wo bo tuktorma le busreh dei nung ya tha, baileng rao pho no nosto ong tha ha. Khe bo chair sahka wo, bo chair sahka wo busreh dei phai mi. Current rao pho lo buju kroi khe ye ongpai thanng ha. Bo current wire rao pho. Ang khe thu tongmo si ya, current rao plus minus rao nanglai ya khe peh thanng sna hing ye ma krim sa ha. Bahcha naiphi ba lo phaohkhlai chokrai pai thanngmo ni bo ye. Aro mi no joto no brekhe khe nai hing ye ma siri jam sa ha. Khe tini yo khe, tini le Budbar de ong kha. Budbar ong ha tini yo khe. Aro bo ye, Budbar, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, 8 tarik. Tini yo khe 8 tarik, October 8 tarik ong ha. Aro mi tini horo no bo aini no aki problem betha khe ktorma khe ong thanngmo ni bo ye. Khe being nai ni le kaham aini nouh. Aro mo ni bo panda wo khe ang nouh phang bagraha khe akhe khe nai si ya. Khe aini bkha wo brekhe khe nai si ya. Khe ong thanngmo ni bo ye nrao joto bai brekhe khe phi ya nai hing ye joto no ma siri jam sa ha. Aini nouh khe bodei khe emne naislo keha le maha pho khokchuimo kroi khe ye, bo khe no naithaoma khe ye nuh ou, je phathar tongnai nai rao le. Nouh pho rong kaham ma khe bupaimo no. Nouh rao pho. Khe aro mi bo sorkar ni ching yo rang maimo 1,30,000 ma kaphi ya se ang ni je juga le khusung ya tangjamo bai. Khe je chá dei, nouh huh pho rong rao je chámo dei khe bu ya no zai khe laruhmo no. Abo se bodei khe ong ye thanng ha. Aro no joto no ma siri jam se.